Bini Jun talni srangsar lai thangjak nokha taltham romboi thongoro kalaijak korbongni mutrai kami tongnai Kufuti Tripura lai thangjak nokha talthamni sikang korbok hospitalo sa kengna thangmani phiaba kaham kwrwngkheno bwsabo bakha bwsaba mani yagulo atumsa salburini yagulo yakungyak maya wngwi paralysis wngwi thangmani Kufuti Tripura afurni simi bwsai Horendra Riang nokha taltham romboi bihigni sa khamiano naikha naimang mungsa pano kwrwi wngwi paithago lukurokni chubachu sana nangkha o chubachu sanmungno nugui tini dibor jorao je mansak je chubachu yafarka korbok block vice chairman boromganang Pranab Tripura logiwo tongo social worker Chanakya Jamatia Abendra Riang Kusumti Riang akosong nainedi chini notice korangni mangpilibo hambai sini media rono khamani bisingtei sungtini motre paro phanya nangkha sini logiwo tongo sini ataw bin sini medem kusumti tai sungjoto palkhaye sini je yak suksak sung bongno khoksak khokni puno bongno rakha sini basi Kufuti Tripura bwsai mungke hojen Riang korbuk sub division ni motre parao bini bihik deliver ni pore 3 mas wngkha bai yakung hotar sake paralyze wngthangka to abono ang lukorokno kobongnai norbo je mansak bongni aro skinner rojak tongo norbo je mansak subadi sini sorkarni pokhe hoite sung bongno advice kha doctor tlangnani bagui to doctor thangma yagulobo sung bongno je mansak subanai tai bongni thini kom rokhini khnawo so tung blood bank ro contact khai bongno thini bagui busung ব্যবস্থা khainani saka to jehetu 3 mas wngkha ba bongno sungamo advice pinai jahate boro tata tlangui hamnani hini ang bukha khayo motairona thanabo ison thane ang surinai bong bagibo bini abo actually normal delivery nung khani sing khor mangkha normal delivery man pore 2 din nogo 2 din tongkha nogo hospital 2 din nogo 2 din 4 din pore khabo hotarse klai thangka klaiman pore no paralyzing kha to taku jaro 3 mas borok doctor nayangya naikha buitobai bu naijakha to naiman pore phono taksa khamya be sungtai bu bongno yak longna nango tam ningke sung kaisa te kaisa suba khese sung hamari manna hini sung kha khayo to abon bisingtino nongno bang kobongna hain hai norboje mansuk subadi sungsin hoite bo sung suba kha tai sarkar nongibo bongno hospital thangmo pore sung je mansuk subanai asungsto